Ko e talanoa ʻo e fekau ʻe Sīsū ke malangaʻaki ʻa e kosipeli ki he meʻa moʻui kotoa pē. Ko e ʻalu atu ʻa e kosipeli ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua ke fakamoʻui ʻa ia ʻoku tui kia Sīsū. ʻA ia ko Maʻake vahe 16 ia, veesi 15 ki he 18. Ko e kiʻi fehuʻi ena ko ē ke mou ngāue ki ai, ʻi he lēsoni ko eni, ko e lēsoni hono ono. Ko e kiʻi fakatonutonu pē ko e ʻiuniti ko eni, ko e ʻiuniti 10, ʻoku ʻikai ko e ʻiuniti ʻuluaki, ʻiuniti 10. ʻIuniti 10. ʻIo, ko e kosipeli ʻa Maʻake, ko e ʻiuniti hiva e Kalisi, pea ko e ʻiuniti 10 leva eni ʻa e kosipeli ʻa Maʻake, ē. Ka ko e lēsoni eni hono ono, ʻa ia ʻoku tau hoko atu ki ai he ʻaho ni. Ko e kiʻi fehuʻi ena koeʻuhi ke fai ha ngāue ki ai, ko e hā ʻoku fekau ʻe Sīsū ke malangaʻaki ʻe he siasi ki he kakai kotoa pē, pea ko e hā ʻa e anga totonu ʻa hono tali ʻo e kosipeli ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻA ia ko e kiʻi fehuʻi pē ke fai haʻamou ngāue ki ai mei he lēsoni ko ena. Ko e konga ʻuluaki ko ē te tau sio ki ai, ko e fekau ʻe Sīsū kiate kinautolu, mou ō ki māmani kātoa, ʻo malangaʻaki ʻa e kosipeli ki he meʻa moʻui kotoa pē. ʻIlonga ʻa ia te ne tui mo papitaiso, te ne moʻui. ʻIlonga ʻa ia ʻe ʻikai tui, ʻe moʻua. Kātaki pē ko e veesi 15 ki he 16, ē? ʻI fakatonutonu pē, ē? Veesi 15 ki he 16. ʻA ia, ʻa ia ko e talanoa ko eni ko ē he uike kuo ʻosi, hāhā holo ko ē ʻa Sīsū. ʻA ia ko e hāhā holo ko ē ʻa Sīsū ki heʻene kau ako, Mele Makitala pea mo e ongo tokoua ne na fononga atu ki he tukuʻuta. Naʻa ne fekau leva kinautolu, fekau ʻene kau ako, ke nau ō ki māmani kātoa ʻo malangaʻaki ʻa e kosipeli ki he meʻa moʻui kotoa pē. Mahuʻinga ke tau fakatokangaʻi heni, ko e ke tau mahinoʻi, ko Sīsū ʻoku ne fai e fekau atu. Ē? ʻA ia ʻoku ne fekau ʻene kau ako ke malangaʻaki ʻa e kosipeli ki he meʻa kotoa pē. ʻA ia ʻoku ʻikai ko hotau fekau. ʻOku ʻikai ko hotau fekau ʻo kitautolu ke ō malangaʻaki e kosipeli, ʻoku ʻikai. ʻIkai ko ha fekau ia ʻa e siasi. Ē? ʻIkai ko ha fekau ia ʻa e siasi Katolika, pe ko e siasi Uniting, pe ko e siasi Uēsiliana, pe ko e hā pē ha siasi tau kau ki ai, ʻoku ʻikai ko e fekau ia ʻa e siasi. Ko e fekau eni ʻa Sīsū, ē? Ki hono siasi. Pe ʻoku ʻikai ko e fekau ha faifekau, pe ko ha kōmiti ngāue ʻa e siasi hangē ko ē, pe ko e kōmiti kau faifekau, mo e, ʻa e ʻikai. Ko e fekau ʻo kitautolu ke ō malangaʻaki e kosipeli, ko Sīsū ʻoku ne fai hotau fekau, ē? ʻA ia ko e fekau, ʻa ia ʻoku tuku ki ai ʻa e pule ki he meʻa kotoa pē. Manatuʻi ʻetau ngaahi lēsoni mai ko eni, ʻa ia aʻu mai ki he lēsoni hono nima, ʻoku mahino ko Sīsū ko ia fokotuʻu ai e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea ko ia ʻoku pule ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea ko ia ia ʻoku ne fai hotau fekau, ke tau ō ʻo malangaʻaki e kosipeli ʻo Kalaisi Sīsū. ʻA ia, ko e mafai ʻoku tau maʻu. Mafai ko ē ʻoku tau maʻu ke malangaʻaki e kosipeli, ko e mafai mei hotau ʻEiki. Ko e mafai pea mei he Tuʻi ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻa ia kuo tuku kiate ia ke pule ʻi he meʻa kotoa pē. ʻA ia ko e fekau, ʻa ia ko e ui foki eni ko e fekau lahi. ʻA ia ka ʻoku hā ia Mātiu, vahe 28, veesi 18 ki he 19, ʻoku pehē, pea ʻi he ʻunuʻunu mai ʻa Sīsū, naʻa ne folofola kiate kinautolu ʻo pehē, kuo tuku kiate au ʻa e pule kotoa pē, ʻi langi pea ki māmani. Ko ia ke mou ō ʻo ngaohi ʻa e kakai kotoa pē ko ʻeku kau ako, ʻi he papitaiso kinautolu ki he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e folofola tonu ia hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, ko Sīsū, ʻio. ʻOku hiki eni? ʻIo, ko ena kuo ʻosi hiki, ʻio. Sai, mālō. ʻIo. ʻIo, kuo ʻosi hiki ʻe Mafu. ʻIo. Ko e penga se? ʻIo, mālō. ʻIo. ʻA ia ko Sīsū, ʻa ia ko Sīsū ʻoku ne fakamafaiʻi kitautolu ke tau ō ʻo malangaʻaki e kosipeli ki he meʻa moʻui kotoa pē. ʻA ia, ʻoku taau ke sio ko kitautolu ko e kau fakafofo. Ko hai ʻoku ne fakamafaiʻi kitautolu? Ko Sīsū, ē? Ko hai naʻa ne pehē kiate kinautolu mou ō? Ko Sīsū naʻa ne pehē kiate kinautolu ke nau ō, ē? ʻA ia ʻoku tau ō kitautolu ko ē ʻoku tau malangaʻi e kosipeli, ʻoku tau fakafofongaʻi ʻe tautolu e mafai ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua ʻe Sīsū ki he, ʻoku taau mo kitautolu kau faifekau ke tau ʻilo ko hai ʻoku tau fakafofongaʻi, ko e mafai ʻo hai ʻoku tau fakafofongaʻi ke tau malangaʻaki e kosipeli. ʻA ia ko e taimi ni fakakaukau e tokolahi, nau ō pē nautolu he mafai e siasi, nau ō pē nautolu he mafai ʻo e kōmiti ngāue, ko e kau faifekau, pe ko e hā. Ka mahuʻinga kiate kitautolu, he koeʻuhi taau mo kitautolu ke tau ō, ko tau ʻiloʻi, ko e mafai ʻo Sīsū, ko Sīsū ne fakamafaiʻi kitautolu. Tau ō ke ngali, ko e mafai ʻo Sīsū ʻoku tau ō mo ia. Ko ʻetau tōʻonga moʻui ʻoku taau ke ne hanga fakafofongaʻi e mafai hotau ʻEiki. ʻE? Ko e sio kapau te tau ō ʻi he mafai, ʻoku hangē ko e kau sipoti ko ē ʻa Tonga, ʻoku nau ō fakafofongaʻi ʻa Tonga ʻi he ngaahi sipoti. Nau ō pē mo e mafai, ko e mafai ʻo e puleʻanga ʻo Tonga, ko e mafai ʻo e Tuʻi Tonga. ʻE? Ko ʻenau ō, ko ia ʻoku nau ō fakafofongaʻi, ʻoku taau mo kinautolu ke nau fakafofongaʻi hotau fonua, ke ola lelei, pea ke sai, ke fakafōtunga lelei, ʻenau, ʻe? ʻA ia ko ʻetau ō ko kitautolu, fakamafai ke tau malanga ʻaki e kosipeli, ʻoku taau mo kitautolu ia ke tau ʻiloʻi ko e mafai ʻo Sīsū ʻoku tau ō mo ia. Mafai, fakamafaiʻi kitautolu. Pea ʻikai ke ngata ai, taau mo kitautolu kau faifekau ke ʻoua te tau loto siʻi mo tau manavahē ke malanga ʻaki e kosipeli ki he kakai kotoa pē, he ko ʻetau fekau, ʻa ia ke malangaʻi e kosipeli, ʻoku mei he tokotaha ʻoku ʻi ai e mafai, tala mai ʻe Mātiu vahe 28, ʻoku ʻi ai e mafai ke pule ki he meʻa kotoa pē ʻi langi mo māmani. ʻA ia ʻoku tautolu, ʻoku pau pē ke fai hotau fakatangaʻi. Ko kinautolu ʻoku nau malangaʻi ʻaki e kosipeli, ʻa eni ko ē ʻoku hā he Tohi Tapu. ʻOku pau pē ke fai honau fakatangaʻi, pau pē ke ngaohikovia kitautolu, pau pē ke lumaʻi, mo manukiʻi, pea mo fai hotau ngaohikovia, mo no lohiekina kitautolu, ke tau manatuʻi maʻu pē. Sai pē ngaahi meʻa ko ē, ʻoku ʻikai ke tau manavahē, ʻoku ʻikai ke tau loto siʻi, ke tau fetaulaki pea mo e ngaahi meʻa ko ia, ke tau fehangahangai mo e ngaahi kovi kehekehe, koeʻuhi ko ʻetau malangaʻi, he koeʻuhi ko e tokotaha ʻoku ne hanga fakamafaiʻi kitautolu, ʻoku pule ia ki he meʻa kotoa pē. Best solitaire games of 2025. Large cards. Big font. Ko e taumuʻa leva hotau fekau ʻe he ʻEiki, ʻa ia ko koe ʻoku pule ki he meʻa kotoa pē, ke tau ō ki māmani ʻo malanga ʻaki ʻa e kosipeli ki he meʻa moʻui kotoa pē. ʻA ia ko ʻetau ō, ʻikai ke tau ō noaʻia pē. ʻIkai ko e ō, ʻikai ko ʻetau ō kitautolu ke langa siasi, ke langa fale lotu, pe ko ʻetau ō fai ha meʻa koeʻuhi ke maʻu ai haʻatau ongoongo, pe ko ha ngaahi meʻa pehē. ʻIkai, ko e fekau ko ē kitautolu, mo e mafai ʻoku ʻia Sīsū ke ne fekau kitautolu, ke tau ō ʻo malanga ʻaki ʻa e kosipeli ki he meʻa moʻui kotoa pē. Sai, ko e manatuʻi ko e ongoongo lelei, ko e kosipeli ko e ongoongo lelei ia ʻo Kalaisi Sīsū. ʻE? ʻOku ou fakanonga he taimi lahi ʻoku pehē, ʻikai ke fuʻu mahuʻinga e malanga ai. ʻIkai ke fuʻu mahuʻinga hono lea ʻaki ʻo e kosipeli, ʻoku mahuʻinga ange tōʻonga moʻui. ʻIo, ʻoku moʻoni ʻaupito ia. ʻE? Kae anga fēfē hano mahinoʻi he kakai ʻa e kosipeli, ʻo kapau he ʻikai ke tau malanga ʻaki, ʻo kapau he ʻikai ke tau lea ʻaki. Fakakaukau ange ki he kau fai ongoongo. Nau fai ongoongo, kapau te nau ō mai pē nautolu ʻo fai ongoongo mai he TV, mo nau tuhutuhu mai pē nautolu pea mo nau tātāʻulu, mo kamu, mo hā. Te tau mahinoʻi ʻenau ongoongo, nau ō mai ke tala mai kiate kitautolu. ʻIkai. ʻA ia ko e ongoongo lelei ʻo Kalaisi Sīsū, ko e kosipeli, ko e meʻa ke malangaʻi, ke tau lea ʻaki. Pea ko e meʻa ko ē ke malangaʻi mo lea ʻaki, mahuʻinga ʻetau teuteu ki ai. Mahuʻinga ʻetau nofo hifo, ʻo nofo akoʻi e kosipeli, teuteu mo hūfia, meʻa tau malanga ʻaki he Sāpate, koeʻuhi ke tau ō ʻo lea ʻaki e meʻa ʻoku lea mai ai e ʻOtua. Manatuʻi ko e lotu fakakalisitiane ia, ko e tangata lotu Tohi Tapu, ko ʻene meʻa ʻana ko e folofola, pea ko e folofola ia ʻoku lea mai ai. Pea ko e meʻa ia ke tau lea ʻaki, ke tau malanga ʻaki, ki he kakai kotoa pē, ʻa e kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi. ʻA ia, ko e hā leva e kosipeli ʻoku tau malanga ʻaki, ē? ʻA ia pe ko e ongoongo lelei ʻoku tau malangaʻi, ē? ʻA ia ko e kosipeli, ko e kosipeli ʻo Kalaisi Sīsū ʻoku fakamatalaʻi mai ʻe 1 Kolinitō vahe 15 veesi 1 ki he 4, ē? Tuku ke u lau atu pē, 1 Kolinitō vahe 14, veesi 1 ki he 4, ko e kosipeli eni, kuo fakamafai, kuo fekau kitautolu, ke tau ō ʻo malanga ʻaki ki he kakai kotoa pē. ʻOku pehē, pea ko eni kāinga, ʻoku ou fakapapau atu ʻa e kosipeli naʻa ku malanga ʻaki kiate kimoutolu. ʻA ia naʻa mou tali foki, ʻio, pea ʻoku mou tuʻu ai foki. Kaeʻumaʻā ʻoku mou fakatau ai ki he moʻui, ʻo kapau te mou puke maʻu ʻa e kosipeli ʻi hono anga naʻa ku fakahā atu ai. Ko hono meʻa pē, naʻa ko e kulanoa pē hoʻomou tui. He ko e taha ʻo e ngaahi meʻa naʻa ku fuofua tuku atu, ʻa ia foki naʻa ku maʻu ʻe au, ʻa eni: Naʻe pekia ʻa Kalaisi koeʻuhi ko ʻetau ngaahi angahala, ʻo fakatatau ki he Tohi Tapu, pea naʻe telio ia, pea naʻe fokotuʻu ia ʻi hono ʻaho tolu, ʻo fakatatau ki he Tohi Tapu. Ko e folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, ko e kosipeli ena, veesi 3 ki he 4. Naʻe pekia ʻa Kalaisi koeʻuhi ko ʻetau ngaahi angahala, ʻo fakatatau ki he Tohi Tapu. Pea naʻe telio ia, pea naʻe fokotuʻu ia ʻi hono ʻaho tolu, ʻo fakatatau ki he Tohi Tapu. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, ko e kosipeli eni kuo fekau atu ʻe Sīsū kitautolu ke tau malanga ki he kakai kotoa pē, koeʻuhi ke maʻu ai ʻa e fakamolemole angahala, mo e moʻui, mo e fakamoʻui e faʻahinga ʻo e tangata. Sio, he ko e talamai, naʻe pekia ʻa Kalaisi koeʻuhi ko ʻetau ngaahi angahala. ʻA ia ko e kosipeli eni ʻoku tau malangaʻi, ke fakamolemole ai ʻetau ngaahi angahala. Ko Loma vahe 5, veesi 9, ʻoku talamai, pea kapau ko ia, pea ka kuo tau maʻu eni ʻa e fakatonuhia ʻi hono taʻataʻa, pea huanoa ai hotau fakamoʻui, ka fai ʻiate ia mei he houhau. Ko e folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, ʻoku fai hotau fakatonuhia ʻi he taʻataʻa ʻo Kalaisi. ʻA ia ko e fakamolemole ʻo ʻetau ngaahi angahala, ʻoku fai ia ʻi he taʻataʻa ʻo Kalaisi. Sio, ko e kosipeli ia ʻoku fekau ke tau ō malangaʻi. Tau ō malangaʻi e kosipeli ʻo Kalaisi, ʻa ia ʻoku maʻu ai e fakamolemole angahala, fai ai hotau fakalelei pea mo hotau ʻOtua. Ka ʻoku ʻikai ke tau maʻu e fakamoʻui ʻi heʻetau ngaahi ngāue lelei. ʻOku ʻikai ke lava heʻetau ngaahi ngāue lelei ʻo fai hotau fakatonuhia, pe ʻoku ʻikai ke lava heʻetau ngaahi ngāue lelei, pe ko e tauhi e ngaahi ouau ʻo e lotu, ke fai hotau fakatonuhia, hotau fakamolemole angahala, mo e fakamolemole angahala, ʻikai ʻaupito. Ē? Ko hotau fakatonuhia ʻoku fai ʻaki e taʻataʻa ʻo Sīsū, ke fakamolemole ai ʻetau ngaahi angahala. Ko e kiʻi himi ena, ko e himi 418, ʻoku faʻu ʻe Molitoni, ko e kiʻi veesi fakamuimui, ka lau atu pē veesi 4, ʻoku pehē, ka ne tatau pē ʻa e kakai moʻoneʻone ʻo e tahi, kei lahi pē ʻa ho pekia, ke ʻufiʻufi ʻenau hia. Ka hoko mai ʻa e ʻaho lahi, ko eni pē te u tuʻunganaki, ko Sīsū kuo ne pekia, ʻo ʻave ai ʻeku hia. Fakafetaʻi pē ki he ʻEiki, ē? ʻA ia ʻoku ou faʻa ʻaʻahi heni ki he ongo kiʻi mātuʻa, pea naʻa ma lele atu pea mo e faifekau pule ki he pakipaki e kau faifekau. Pea ko e fehuʻi, ʻoku ou faʻa fai ki he ongo kiʻi mātuʻa ko eni ʻoku fuofua ʻaʻahi kia kinaua. Ko e tangataʻeiki, fuoloa taʻu ʻene ngāue ʻana he siasi, ka ko e ngāue fakasētuata, Siasi Uniting. Pea ko eni kuo na mahamahaki, na hiki mai eni ʻo nofo he nursing home, pea faʻa lele atu he kamata e ʻaʻahi kia kinaua, fehuʻi ki he tangataʻeiki, pe ʻoku ne fakapapauʻi kuo ne maʻu e moʻui taʻengata, pe ʻoku ne fakapapauʻi ʻe hū ki hēvani. Talamai ʻe he tangataʻeiki kiate au ia he kamata e ʻaʻahi ko ē ki ai, ʻikai ke ne fakapapauʻi ia ē. Ne pehē ko ʻene ngāue ko ē he fakasētuata ko ē he siasi, ʻoku ne fakaʻamu ʻe hoko e meʻa ko ia, ko ha meʻa ke hū ai ki hēvani. Ka ʻoku ʻikai ke ne hanga ia ʻo fakapapauʻi. ʻA ia, tatau pē pea mo e kau faifekau ko ē naʻa ma lele atu mo e faifekau pule ki he pakipaki. ʻE fehuʻi kia kinautolu pe ʻoku nau fakapapauʻi ko ē te nau hū ki hēvani, talamai ʻe nautolu ʻikai. ʻA ia ko e meʻa ko ē te toki fakapapauʻi ko ē ha te tuʻu he ʻao ʻo e ʻOtua. ʻIkai. ʻOku talamai ʻe Loma vahe 5 veesi 9. Ko e taʻataʻa ʻo Sīsū, ko e pekia ʻa Kalaisi. ʻOku talamai pē he kosipeli, ko e pekia ʻa Kalaisi pea mo e ngaahi ʻipiseli ʻa Paula, pea mo Pita, mo e ngaahi ʻipiseli, ʻoku nau talamai, ko e pekia ʻa Kalaisi. Ko ia ʻoku fakamolemole ʻetau ngaahi angahala. ʻA ia ko Ngāue vahe 7, pea mo Ngāue, ko Sikata, ko Fakahā vahe 7, talamai ia kiate kitautolu, fō hotau ngaahi kofu he taʻataʻa ʻo e Lami, lava ai ke hū e kakai ki hēvani. Ko e ʻuhinga ʻenau hū ange ki loto hēvani, ko e fō honau kofu he taʻataʻa. Taau pē mo tautolu ke tau fakapapauʻi. Ko e kosipeli ʻoku tau malangaʻi, ko e kosipeli ʻoku ne fakapapau mai kiate kitautolu. Fakapapau ki he kakai kotoa pē. Te nau lava ʻo maʻu e moʻui taʻengata. Koeʻuhi ko e pekia ʻa Kalaisi. Pea ʻoku ou kole ange ki he kiʻi motuʻa ko eni, ki he tangataʻeiki. Faʻahi ki ai ko Tangi, ko ʻeta veesi lauloto eni ko e himi 418. ʻI ai pē mo e ngaahi folofola, ka ko e kiʻi konga eni ʻoku ou talaange ki ai, lau maʻuloto pē kiʻi konga ko eni ki hoʻo moʻui, ko Sīsū kuo ne pekia ʻo ʻave ai ʻeku hia. ʻĒmeni. ʻA ia ko e kosipeli ia ko ē ʻoku tau malangaʻi. Pea mahino pē ʻoku heʻikai ke lava heʻetau ngaahi ngāue lelei ke fakapapauʻi hotau fakamoʻui. He koeʻuhi ʻoku fakakaukau ange, ʻoku tau ʻilo fēfē kuo feʻunga ʻetau ngaahi ngāue lelei ke fakamolemoleʻi ʻetau ngaahi angahala. ʻIkai ke ʻi ai ha taimi te tau ʻiloʻi ai ʻe feʻunga ʻetau ngaahi ngāue lelei. Ngata pē ʻi he pekia ʻa Sīsū, ʻave ai ʻetau ngaahi hia, ē? Sai, ʻoku tala mai leva he kiʻi konga ko ē veesi 16. Veesi 16 heni, ka ʻilonga ʻa ia te ne tui mo papitaiso, te ne moʻui. Ka ʻilonga ʻa ia ʻe ʻikai te ne tui, ʻe moʻua. Ē, ko e folofola tonu ia hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, ko kinautolu ʻe tui ki he kosipeli, ʻe fakamoʻui kinautolu. Ē, ʻa ia ʻoku ʻikai ke lava he ngāue lelei ke fai hotau fakamoʻui, ka ko e meʻaʻofa, ko e tui. Ē, ko e tui. Ka ko e tui ia ʻoku faʻa pehē ʻe he tokolahi ko ʻetau foʻi ngāue pē mo ia ʻatautolu. Ē? ʻOku tonu pē ke tau fakamanatu ange kia kinautolu ʻoku nau fakakaukau ko e tui ko ʻetau foʻi ngāue. ʻIkai, ke tau fakamanatu kia kinautolu ko e meʻaʻofa ʻa e ʻOtua. Ko e tui ia ko e meʻaʻofa ia ʻa e ʻOtua. Ē? ʻĒmeni. ʻA ia, sio ki he ko ʻEfesō vahe 2, veesi 8 ki he 9, ʻa ia ʻoku tala mai ai. He ko e kelesi pē kuo mou moʻui mei ai, ko e meʻa ʻi hoʻomou tui, ʻio, naʻe ʻikai meiate kimoutolu ia, ka ko e foaki mei he ʻOtua. Naʻe ʻikai tupu mei ha ngaahi ngāue, koeʻuhi ke ʻoua naʻa ai ha taha ʻe fakapolepole. He ko ʻene ngaohi ʻa kitautolu, kuo fakatupu ʻia Kalaisi Sīsū ke fai ʻa e ngaahi ngāue lelei, ʻa ia naʻe toka teuteu ʻe he ʻOtua ke tau fou ai. Ko e folofola tonu ia hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Sio mo vakai ange kāinga, ko e mahuʻinga heni ke tau hūfia. Ko e meʻaʻofa eni ʻa e ʻOtua. Ko e tui, ko e meʻaʻofa ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke, ʻio, tau ngāueʻaki e tui he taimi kotoa, ka ko e meʻaʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku ne foaki mai kia kitautolu. Koeʻuhi ke tau piki atu ʻaki ʻi he meʻaʻofa, ki he tokotaha naʻa ne hanga ʻo foaki mai. Ē, ʻa ia ko ē naʻa tau toki sio ki ai ʻia Sione. Naʻa ne foaki mai ʻi he Kalisi. Ne foaki mai kia kitautolu, tau puke maʻu ki ai, ʻaki ʻa e tui ko e meʻaʻofa, ne foaki mai kia kitautolu. ʻA ia ʻoku mahuʻinga ʻaupito ē, siasi ke tau, ē, kau faifekau, pehē ki he siʻi ngaahi faʻē ko eni, tau kau fakataha. Ke tau hūfia hotau ngaahi kāingalotu. Ke hanga muʻa he ʻOtua ʻo foaki mai e meʻaʻofa ʻo e tui kiate kinautolu. Koeʻuhi ke nau tui ai ki he kosipeli, ʻoku fakamolemoleʻi ai ʻetau ngaahi angahala. Ke nau tui ai ki he kosipeli, ʻoku tau maʻu ai ʻa e moʻui taʻengata. He koeʻuhi kapau he ʻikai ke foaki e tui kiate kinautolu, te nau taʻetui pē kinautolu. Pea ʻoku tala mai ko kinautolu ko ē ʻe taʻetui, ʻe moʻua kinautolu. Ē? ʻA ia ko e meʻa mahuʻinga eni kia kitautolu kāinga, ke tau nofo, ē, kau faifekau, tau nofo hifo, hūfia ʻetau ngāue, ke malangaʻi e kosipeli, malangaʻi totonu e kosipeli, tofa totonu, pea ʻikai ke ngata ai tau hūfia, tau malangaʻi e kosipeli. Koeʻuhi ke hanga he ʻOtua ʻo foaki ʻa e tui, ʻa ʻene meʻaʻofa ko ia ko e tui, kiate kinautolu. ʻIkai ko e ngata ai, ko e meʻa ʻe taha, mo papitaiso, ē, mo papitaiso. ʻA ia ʻoku mahuʻinga ʻaupito heni e papitaiso, pea e papitaiso ʻo e kakai tui. Ē, he ʻoku fakamatalaʻi e papitaiso ʻa e kakai tui, ʻa e liliu fakalaumālie ʻoku hoko ʻi he loto ʻo e tangata, pe fefine ʻoku tui kia Sīsū, ē? ʻA ia ko e papitaiso ia ko e meʻa ia ʻoku hoko, tau fakamatalaʻi ʻi tuʻa, ʻe tau ō hono papitaiso kitautolu ko ē ʻi he vai lahi, fakameleuku kitautolu, ʻa e kakai tui, he ʻoku ne fakamatalaʻi ʻe ia ʻa e meʻa ʻoku hoko ʻi heʻetau moʻui, ʻi loto, ʻi hotau laumālie, ʻa e ngāue ʻa e ʻOtua, ʻoku fai ke liliu ʻetau moʻui, ke fai, koeʻuhi ke tau maʻu ha moʻui ʻoku foʻou. Ē, pea ko e ʻuhinga ia e papitaiso. Sai. Ko Loma vahe 6 veesi 4, ʻoku tala mai ai, pea ko e meʻa ʻi hotau papitaiso ki heʻene pekia, pea tā naʻa tau kaungā telio mo ia koeʻuhi, hangē naʻe fokotuʻu ʻa Kalaisi mei he pekia, ʻe he ʻafio ʻa e Tamai, pehē ke fai ʻaki ʻe kitautolu foki ha moʻui ʻoku foʻou hono anga. Ko e folofola tonu hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Ki he ʻOtua. ʻIo, ʻa ia ko e ngāue ia ko ē ʻa e ʻOtua ʻi hotau loto. ʻIo, koeʻuhi ke fai hotau fakafoʻou, naʻe telio hotau ngaahi angahala ʻaki ʻetau pekia ʻi he papitaiso ki he pekia ʻa Kalaisi, pea ke toe fokotuʻu ʻa Kalaisi mei he pekia, ʻe he ʻafio ʻa e Tamai, koeʻuhi ke tau fai ʻaki ʻe kitautolu ha moʻui ʻoku foʻou hono anga. Ē? Ko e ʻuhinga ia mahuʻinga e papitaiso. Papitaiso ʻa e kakai tui. Ē, ko ʻetau fakamoʻoni ia ʻi he fuʻu mana fakaofo ʻa e ʻOtua ʻoku hoko ʻi heʻetau moʻui. Sai, ka ʻoku ʻi ai pē ngaahi siasi ʻoku nau tala mai, ʻoku nau malangaʻi, ʻoku pau ke te papitaiso kita ʻi he vai, pea te toki ʻalu ki hēvani. Ē, ʻoku ʻikai ke tau tui pehē kitautolu. He koeʻuhi ʻoku lahi pē ngaahi kakai ʻi he folofola, naʻe ʻikai ke nau papitaiso nautolu ia, naʻe ʻikai ke papi kinautolu ia, pe ko e papitaiso. Ka ʻoku tau ʻiloʻi ʻoku nau ʻi hēvani kinautolu. Hangē ko e tangata kaihaʻa ʻakau, ē? Tangata kaihaʻa ʻakau. Ka ʻolomesi ange ki ai ʻa Kalaisi ia he ʻaho ni te ta ʻi palataisi mo koe. Ka naʻe teʻeki ai ke papitaiso e tangata ko eni he vai, ē? Fakakaukau ange ki kinautolu ko ē ko e fuakava motuʻa, naʻe ʻikai ke papitaiso kinautolu, kau palōfita, ngaahi meʻa pehē, naʻe ʻikai ke papitaiso kinautolu ʻi ha vai. Ka te tau ʻilo pē pea mei he kiʻi konga ko eni, ē, kiʻi konga hono ua ko e veesi 16, ʻoku pehē ka ʻilonga ʻa ia ʻe ʻikai te ne tui ʻe moʻua. Sio, ʻoku ʻikai ke tala mai ia pehē, ka ʻilonga ʻa ia ʻe ʻikai te ne tui mo papitaiso ʻe moʻua. Ē? Sio, ko ia ko ē ʻikai tui, ko ia ʻe moʻua. ʻA ia ʻoku ʻikai ke tala mai he konga ia ko eni ia. Kapau he ʻikai ke papitaiso kitautolu, te tau moʻua. Ē? ʻIkai. Ko e tui, ko e taʻetui pē ia ʻe moʻua. Kae kehe ka ʻoku mahuʻinga e papitaiso. Meʻa ʻoku tau tui tautolu ki ai ʻoku mahuʻinga e papitaiso. He koeʻuhi ʻoku ne hanga fakamatalaʻi in public, ē? Ki he kakai. ʻA e meʻa ʻoku hoko ʻi loto ʻi heʻetau moʻui, ʻe fakafoʻou kitautolu ʻe he ʻOtua ke tau moʻui ʻaki ha moʻui foʻou. Pekia, fakapekia ʻetau ngaahi angahala mo e pekia ʻa Kalaisi, telio ia mo ia, pea ʻi heʻene toe fokotuʻu hake ia ʻe he Tamai, toe fokotuʻu hake ai mo kitautolu, koeʻuhi ke tau moʻui ʻaki ha moʻui ʻoku foʻou. ʻA ia ka ko kinautolu ko ē ʻoku taʻetui, tala mai heni te nau moʻua kinautolu. Ē? ʻA ia ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke ʻikai ngata pē heʻetau hūfia e kakai mo tau malanga ʻaki e kosipeli ke fakamoʻui kinautolu, koeʻuhi ke ʻoua naʻa moʻua ha taha. He koeʻuhi ʻoku mafatukituki pea mamafa ʻaupito ki he ʻOtua ia e meʻa ko e taʻetui. Taʻetui ia, tala mai, ʻoku ʻi ai hono moʻua ʻoʻona. Pea ʻoku tala mai ʻe Sione vahe 3 veesi 18, ʻa e moʻua ko ē ʻo e taʻetui. ʻA ia ʻoku pehē, ko ia ʻoku tui pīkitai kiate ia, ʻoku ʻikai ke fakamaau ia, ka ko ia ʻoku ʻikai ke tui, kuo ʻosi fakamaau ia. Koeʻuhi, kuo ʻikai te ne tui ki he huafa ʻo e ʻAlo tofu pē taha naʻe fakatupu ʻe he ʻOtua. Sio ange, ʻikai ke ngata pē ʻe tali ke fakamaau ia, ʻi he fakamaau lahi, pea kuo fakamaau ia ʻi he lolotonga. Ē, kinautolu ʻoku taʻetui, pau ke fai honau fakamaau ʻo kinautolu. Pau honau fakamaau ʻi he lolotonga, pau honau fakamaau ʻi he toe hāʻele mai hotau ʻEiki. ʻA ia ʻoku mahuʻinga ʻaupito kia kitautolu kau faifekau. Malangaʻi, kau fefine, lea ʻaki hotau ngaahi fāmili, akoʻi ʻetau fānau, ke ʻoua te nau taʻetui. Pea ko e meʻa lahi, ke tau hūfia kinautolu, ke ʻoua te nau taʻetui. Kole ki he ʻOtua ke ne hanga muʻa fakalahi ʻenau taʻetui. Fakalahi ʻetau taʻetui. Ke tokoni mai ki heʻetau tui, ki heʻetau taʻetui. Ē, ke ne fakalahi ʻetau tui. Pea ʻikai ke ngata ai ke ne tokoni ʻetau taʻetui, ke tau tafoki ʻo tui. Telia naʻa tau nofo ko e kakai moʻua, tō mai ki ai e fakamaau ʻa e ʻOtua. Ē? Ko e konga hono ua leva, ko e kiʻi konga fakaʻosi pē eni, ko kinautolu ʻoku tui, ʻoku fekau atu kinautolu ʻi he mafai ʻo Kalaisi, mo ha ngaahi fakaʻilonga mālohi, pea ʻe maluʻi kinautolu ʻe he ʻOtua. Ko e veesi 17 ia ki he veesi 18. Ē? ʻA ia, fakatokangaʻi heni ko fē ko hai ʻoku ʻi ai e mafai ke fekau atu ʻa kinautolu ʻoku tui. Ē, fekau atu ʻa kinautolu ʻoku tui. Tala mai ʻa e kiʻi konga ko e veesi 17 ʻo pehē, pea ʻe ō mo kimoutolu ʻoku tui ʻa e ngaahi fakaʻilonga ko eni, te nau kapusi tēvolo ʻi he hingoa ʻoʻoku. Ē, ʻi he hingoa ʻoʻoku. ʻA ia ko e hingoa, ko e huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Ko ia ia ʻoku tau maʻu mafai, ke tau ō, malanga ʻaki e kosipeli, pea ʻikai ke ngata ai, Fai hono papitaiso ʻa kinautolu ʻoku tui, pea ʻikai ke ngata ai, tau ō ke tau kapusi ʻa e tēvolo. Manatuʻi ko Sīsū, ko ia naʻa ne hanga ʻo vetekina kitautolu, pea mei he ngaahi haʻi ʻa Sētane. Ko ia naʻe haʻu, ʻo ne hanga ʻo haʻihaʻi ʻa Sētane, pea ʻikai ke ngata ai, ko eni ʻoku ne tala mai, mou ō, ko kinautolu ko ē ʻoku tui, ko kinautolu ʻoku tui, te nau ō mo e ngaahi fakaʻilonga ko eni, te nau kapusi tēvolo ʻi he hingoa ʻoʻoku, te nau lea ʻi he ngaahi lea foʻou. ʻA ia ko Sīsū ʻoku ne fakamafaiʻi kitautolu, ke tau ō, kapusi e ngaahi tēvolo, kapusi e ngaahi tēvolo mei he ngaahi laumālie ʻo e kakai. Ko e sio ko Luke vahe 19, vahe 9, veesi 19, tala mai ai, ko eni kuo u tuku kiate kimoutolu ʻa e mafai ke mala ʻi he fanga ngata, mo e fanga sikopio, pea mo e ngāue kotoa ʻa e fili, pea ʻikai ʻaupito ha meʻa ʻe lavea ai kimoutolu. Ko e folofola tonu ʻetau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Hangē ko e hanga ʻe Sīsū ʻo fakamafaiʻi ʻene kau ako, pehē foki mo ne hanga ʻo fakamafaiʻi tautolu pea mo e siasi. Tautolu ke tau ō, tau kapusi tēvolo ʻi he huafa pe ko e hingoa ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ē. ʻA ia ʻoku ʻikai ko ha kiʻi foʻi ongoongo pē ʻoku tau ō mo ia. Ko ha kiʻi foʻi ongoongo noa pē, ko e meʻa pē ke tau ō lea ʻaki pea ngata ai, pea hoko atu ʻetau moʻui, ʻikai. Ko e kosipeli ʻo Kalaisi ʻoku tau ō mo ia, ʻoku ʻi ai e mafai pea mo e fuʻu ivi fakamoʻui ʻo e ʻOtua. Ke ne hanga ʻo kapusi e tēvolo, pea mei he kakai. ʻA ko Loma vahe 1 veesi 16. Tala mai kia kitautolu, he talaʻehai ʻoku ou maʻi ʻa e kosipeli he ko e ivi ia ʻo e ʻOtua, ʻoku ngāue ki he fakamoʻui, ʻiate ia fulipē ʻoku tui. ʻO muʻa ki he Siu, ka ki he Kalisi foki. Ko e folofola tonu ʻetau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Sio ange, ko e kosipeli ʻoku tau ō malangaʻi, ʻoku fuʻu ivi ai ke tau kapusi ʻaki e tēvolo. Kapusi ʻaki e vetekina e kakai. Ko e vete ange e kakai, fakatauʻatāina kinautolu. Pea mei he maʻu tangi kinautolu ʻe Sētane, ʻe he tēvolo, ē? ʻA ia ko e, pea ʻikai ke ngata ai, tonu foki ke tau manatuʻi maʻu pē ʻe kau faifekau, pea mo e kau ako. Ko ʻetau fekuki ʻa kitautolu ia ʻoku tala mai ʻe ʻEfesō. ʻOku ʻikai ke tau fekuki kitautolu pe tau milimili sino mo ha toto, ē? Pe ko ha kakano. ʻA ia ʻoku tala mai he ʻEfesō vahe 6, veesi 12, veesi 13. ʻE talaʻehai ko ʻetau milimili sino ni ko e fai mo ha toto mo kakano. Kae kehe ko e fai mo e faʻahinga pule, mo e faʻahinga maʻu tuʻunga, mo e houʻeiki fakaleveleva ʻo e fakapoʻuli ni, mo e ngaahi kongakau laumālie ʻa e kovi, ʻi he ngaahi feituʻu ʻo langi. Ko ia, mou toʻo ʻa e mahafu kotoa ʻa e ʻOtua, koeʻuhi ke mou lava ke talituʻu, ʻi he ʻaho ʻo e fai mai ʻa e kovi, pea kuo lava kotoa pē kae tuʻu pē. Ko e folofola tonu ʻetau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Sio ange, ʻa ia ko e kosipeli ʻa e ʻOtua, ko e nāunau kotoa ʻa e ʻOtua. ʻOku tau ō mo ia, ko e meʻa ia, ko e ivi ia ʻoku tau maʻu, ʻi fakaivia kitautolu, koeʻuhi ke tau milimili sino pea mo e ngaahi mafai ʻo e faʻahinga pule, pea mo e ngaahi maʻu tuʻunga, pea mo e houʻeiki fakaleveleva ʻo e fakapoʻuli, pea mo e ngaahi kongakau laumālie kovi. Sio, ko e meʻa ʻoku tau milimili sino mo ia. Te ke lava ʻi hoʻo ivi fakatangata ʻo kapusi ʻa e ngaahi mafai ko eni? ʻIkai. Ko e folofola ʻa e ʻOtua ʻoku tau, ko e kosipeli ʻo Kalaisi. Ko e ivi ia ke ne hanga ʻo kapusi e tēvolo, vetekina e kakai. Pea mei he haʻisia kinautolu ʻe he angahala. Ē? ʻA ia, ko e ngaahi mahafu ko ē ʻa e ʻOtua, tau ngāueʻaki. Sai, ko e veesi 18 leva, ʻi he konga ko e veesi 18, ʻoku ʻasi ai, ʻoku hā ai ko e palōmesi, ko e ngaahi palōmesi ʻa e ʻOtua, ke maluʻi hono kakai mei he ngaahi faingataʻa ʻe hoko kia kinautolu. ʻA kinautolu kuo ne fekau atu, ʻa kitautolu. Kitautolu, ne fekau atu ke tau ō malangaʻi e kosipeli, malanga ʻaki e kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi, puleʻanga ʻo e ʻOtua. Hanga ʻe he ʻOtua maluʻi kitautolu. ʻOku ʻikai ʻuhinga eni ia ko e ʻikai ke hoko mai ha faingataʻa kiate kitautolu. Ko hono moʻoni ʻo naʻe pau ke hoko mai e faingataʻa kiate kitautolu. Pau ke liʻaki ʻetau moʻui ʻa tautolu maʻa Kalaisi, ʻo toʻo hotau kolosi, ʻo tau muimui kia Kalaisi. ʻOku pau ke ngaohikovia kitautolu ia. Vakai ange kia Fakahā vahe 7, ko e ʻeke mai ko hai e fuʻu kakai ni, pea ko e tali mai ko ē mei langi, pehē mai ko e kakai naʻa nau fou mai he mamahi lahi. ʻA ia kuo pau ke tau fou kitautolu ʻi he mamahi lahi. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku palōmesi mai kiate kitautolu ʻe Sīsū. Meʻa ko ē ʻoku palōmesi ʻe Sīsū ki heʻene kau ako, ki hono siasi. Tautolu, ko e kakai tangata kuo ui ke tau malanga ʻaki e kosipeli, te ne hanga ʻo maluʻi kitautolu. Maluʻi kitautolu, pea mei he ngaahi faingataʻa ʻe ala hoko. Sio ko ē ʻoku tala mai he te nau puke hake ʻa e fanga ngata, pea ka ʻiloange te nau inu ha meʻa ʻoku kona, ʻe ʻikai ʻaupito te nau konā ai, te nau hilifaki nima ki he mahaki, pea te nau moʻui. Ē? ʻA ia ko e sio ko Paula, ko e meʻa ko eni naʻe hā ia he moʻui ʻa Paula, ʻia Ngāue vahe 28 veesi 3 ki he 6. Pea kuo okooko ʻe Paula ha ʻū popohango, ʻo ne ʻai ki he afi, naʻe totolo mai mei he māfana ha ngata fekai ʻo uʻu hono nima, mei he mamata ʻa e kau Papeliane ki he manu ʻoku tāupe ʻi hono nima, naʻa nau fepeheʻaki, ʻAua, ko e siana ni, ko e tangata fakapō, pea neongo ʻoku ne hao mei he tahi, ka naʻe ʻikai tuku ia ke nunuʻa ke moʻui. Ka ka tupeʻi ʻe ia e manu ki he afi, ʻo ʻikai te ne ongoʻi ha kovi. Ka ko kinautolu naʻa nau ʻamanaki ʻe toe siʻi pē pea ne fepulopulasi, pe tō fakafokifā ʻo pekia. Ka kuo fuoloa ʻenau tatali, pea nau vakai ʻoku ʻikai ha meʻa ʻe hoko kiate ia, pea naʻe liliu honau loto, ʻo nau pehē ko e ʻotua ia. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Sio ange, ko Paula, ʻalu ʻa Paula fai ʻene ngāue fakamisinale, pea naʻe hoko ki ai e meʻa ko eni, uʻu ia ʻe he ngata. Naʻe ʻikai ke hoko ha meʻa ia ki ai. ʻA ia ʻe hoko mai e mamahi ia kiate kitautolu. Pea ʻoku tonu ke ʻoua te tau manavahē kitautolu. ʻOua te tau ilifia he koeʻuhi, tau maʻu ʻe kitautolu ha ʻOtua ʻoku pule ia ki he meʻa. Manatuʻi, ko e tokotaha ko eni ʻoku fai hotau fekau, ko ia ʻoku pule ki he meʻa kotoa pē, ʻi langi mo māmani. Ko ia ia ʻoku pule ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko ia ʻoku ne hanga ʻo fokotuʻu e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Hangē ko ia tau ʻosi ako mai he ngaahi lēsoni, he ngaahi uike atu, pe ngaahi māhina ko eni kuo hili atu. Ē? Maluʻi kitautolu ʻe he ʻOtua. Pea ʻoku ʻikai ke taau ke tau ilifia kitautolu. Vakai ange ko Loma, ʻe lau atu ʻa Loma vahe 8 veesi 31 ki he 39. Pea ko e hā ʻi haʻata lea ʻe fai ki he ngaahi meʻa ni? ʻA, kapau ʻoku kau ʻa e ʻOtua maʻatautolu, pea ko hai tū ʻe taʻofi mai? Seuke, kapau naʻe ʻikai mamae ʻe heʻene ʻAfio ki hono ʻAlo moʻoni, ka ka tukuange ia ke pekia koeʻuhi ko kitautolu fulipē, pea fēfē ai haʻane mamae ke foaki mai mo ia ʻa e meʻa kotoa pē? Ko hai te ne talatalaaki ʻa e kakai kuo fili ʻe he ʻOtua? ʻA e ʻOtua koā, ʻa ia ʻoku ne fakatonuhiaʻi kitautolu? Ko hai ʻa e fakahala ia? ʻA Kalaisi koā, ʻa ia naʻa ne pekia maʻatautolu, koeʻuhi ko e kae ʻumaʻā ʻene toetuʻu, ʻa ia ʻoku ne ʻi he nima toʻomataʻu ʻo e ʻOtua, ʻa ia foki ʻoku ne hūfekina kitautolu? Ko hai tū ha taha te ne motuhi kitautolu mei he ʻofa ʻa Kalaisi? ʻA mamahi, ʻa faingataʻa, ʻa fakatanga, ʻa honge, ʻa takapē, ʻa tuʻutāmaki, ʻa heletā? ʻO hangē ko e lau ʻa e Tohi Tapu, ʻoku ʻosi atu ʻa e ʻaho, mo e fai homau tāmateʻi koeʻuhi ko koe. Ne lau kimautolu ko e fanga sipi pē ke tāmateʻi. ʻIkai, ka ʻi he ngaahi meʻa ni kotoa pē, ʻoku tau ikuna noa pē ʻiate ia ʻoku ne ʻofaʻi kitautolu. Seuke, ʻoku ke tui ʻe ʻikai lava ʻe he mate, pe ko e moʻui, pe ko ha kau ʻāngelo, pe ko ha kau pule, pe ko ha ngaahi meʻa ʻoku lolotonga ni, pe ko ha ngaahi meʻa ka hoko mai, pe ko ha ngaahi mālohi, pe ko ha māʻolunga, pe ko ha loloto, pe ko ha meʻa ʻe taha ʻi natula, ʻe ʻikai te ne lava ke motuhi kitautolu mei he ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku ʻia Sīsū Kalaisi ko hotau ʻEiki. Ko e folofola tonu ia ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Sio, vakai ange, ʻi hono fekau ko ē kitautolu, fekau pea mo e māfimafi ʻo e ʻOtua, pea ʻomi pea mo e palōmesi ʻa e ʻOtua, heʻikai ke lava ha meʻa he māmani ko eni ʻe ne hanga ʻo motuhi kitautolu pea mei he ʻofa ʻa e ʻOtua. Pea heʻikai ke lava ha meʻa ʻe ikunaʻi kitautolu. Ko kitautolu tau ikuna noa ʻi he fuʻu ivi ʻo e pekia mo e toetuʻu ʻo Kalaisi Sīsū. Ko e kiʻi foʻi konga fakaʻosi pē ia, ko e lau ki he lea, ko e te nau hilifaki nima ki he mahaki pea te nau fakamoʻui. Ē, sio? Pea ʻoku kau pē pea mo e ngaahi mahaki, ʻi heʻetau hilifaki nima ki ai pea mo e fakamoʻui. Ka ko e kiʻi konga ko ena ʻia Sēmisi vahe 5 veesi 14, veesi 15. ʻOku ʻi ai hamou taha ʻoku mahaki, ke ne ui ange ʻa e kau mātuʻa ʻo e siasi, pea te nau lotua ia, ʻo tākai ʻaki ʻa e lolo ʻi he huafa ʻo e ʻEiki, pea ko e lotu ʻa tui te ne fakamoʻui ʻa e mahaki, pea ʻe fokotuʻu ia ʻe he ʻEiki, pea neongo kuo ne fai ha angahala, ʻa e fakamolemole ia. Sai, ko e folofola tonu ia ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Ko e lotu ʻa tui. Sio, ko kinautolu eni ko ē ʻoku fekau atu ʻe Sīsū, ko kinautolu ia ʻoku tui. Pea ko kinautolu, pea ko e lotu ia ʻa e tui. Ko e lotu ia ʻa e māʻoniʻoni. Ko e lotu ʻa e māʻoniʻoni ʻoku tala mai, ʻe moʻui ai e tokotaha ko ē ʻoku mahaki. ʻA ia pē mo tautolu, pe moʻui e sino, kapau he ʻikai ke moʻui e sino, tau ʻilo, ʻoku moʻui hono laumālie. Ko ʻetau lotu, ʻio, ke fakamoʻui e sino. Ka aʻu atu pē ʻoku ʻikai, ka ko ʻetau hūfia ʻa kinautolu ʻoku mahamahaki, ʻikai ke ngata pē hono hūfia honau sino. Ka ʻoku hūfia honau laumālie foki, he ʻoku mahamahaki kotoa pē hotau ngaahi laumālie. Pea ke tau hūfia kinautolu koeʻuhi ke nau maʻu ʻa e moʻui. Ko e lotu ia ʻa e tui kuo fekau atu ʻi he mafai ʻo Kalaisi Sīsū, ʻa ia ʻoku pule ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ne fekau atu e tangata tui, koeʻuhi ke ʻalu pea te ne hanga ʻo maluʻi ʻene moʻui mei he faingataʻa, pea ʻikai ke ngata ai, ʻoku lava he tangata tui ke ne fai ʻa e lotu, koeʻuhi ke faitoʻo ai ʻa kinautolu mahaki fakaesino, mahaki fakalaumālie, ʻetau ngaahi moʻui. ʻEiki, mau fakamālō ki he ʻAfiona, fekau ʻoku fai maʻa kimautolu, ke malanga ʻaki, ke mau ō malanga ʻaki ho kosipeli. ʻIo, ʻoku mau ō kotoa pē ʻi he ngaahi feituʻu, he ngaahi siasi ʻoku mau ʻi ai, ʻe ʻOtua, ngaahi fāmili ʻoku ke ʻomi kimautolu, kia kimautolu, mau ngaahi kaungāmeʻa, ngaahi feituʻu kehekehe ʻoku ke fekau atu kimautolu ki ai, ʻOtua, mau kole ke mau malanga ʻaki e kosipeli ʻo Kalaisi Sīsū. Ko e kosipeli pē ia ʻoku tuʻu ai e ʻamanaki e māmani ko eni, ʻOtua. ʻIkai ke ʻi ai ha ongoongo ia ʻe ʻamanaki ai, ʻe tuʻu ai ha ʻamanaki he māmani ko eni. Ko e kosipeli e pekia ʻa Kalaisi koeʻuhi ko ʻemau ngaahi angahala, pea toetuʻu koeʻuhi ke mau maʻu ai ha moʻui ʻoku foʻou. ʻEiki, mau kole ki he ʻAfiona, kau faifekau, mau ʻilo, ko e mafai ʻoku mau fai, mau fekau atu ʻe ʻOtua, ko e mafai ʻo Kalaisi Sīsū, ko ia ia ʻoku mau fakafofongaʻi ʻe ʻOtua. Pea ke mau fai ʻEiki homau tūkuingata, ke ʻosikiavelenga, faivelenga mamahi ʻe ʻOtua, hono teuteuʻi ho kosipeli ke tofa totonu, koeʻuhi ke fakamoʻui ai ʻa kinautolu kotoa pē ʻOtua ʻoku nau tui mo fanongo ki ho kosipeli. ʻOku kole ngaahi meʻa ni ʻia Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō. Veni, ko e kiʻi fehuʻi ena naʻe ʻomai he meʻa, he chat. Okay. Ko ena fehuʻi mai pē ko e kau e kakai fefine he malanga ki he kosipeli. ʻIo, ʻikai, manatuʻi foki tau ʻosi, leva manatuʻi ko 1 Tīmote vahe 3 ia ʻoku tau ʻilo tautolu ai, ʻoku vahe 2 kātaki. ʻOku ʻikai ke malanga e kakai fefine ia. Ē? Ko e malanga ē, ko eni ia ko e fekau eni ki heʻene kau ako, ke nau ō malanga. Ka manatuʻi, ko e malanga ko e kakai fefine, ke tapui ke nau malanga ʻi heʻetau fakataha ʻi he lotu. Ka ʻoku ngofua pē kakai fefine ke nau akoʻi ʻetau fānau. Ē? ʻEtau akoʻi ʻetau fānau, ke nau akoʻi e kakai, e kau talavou, e kau finemui. Ē? Pea ʻoku ngofua ke nau lea ʻaki e malanga palōfisai, hangē ko e faka-Sepitema mo e ngaahi meʻa pehē. Ka ko e malanga ʻaki ko ē ʻi he siasi, ʻoku ʻikai ke fakahinohino kitautolu ia ki ai ʻe Paula ʻoku ʻikai ke ne tuku e mafai ko ia ki he kakai fefine. ʻA ia akonaki ki he kakai fefine, pe ko e pule ki he tangata. Ē? Fakafetaʻi. Mālō. ʻIo.